A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim. Wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya. Abu'u bi dzambi faghfirli. Fa innahu la yaghfirud dzunuba illa anta. Allahumma rabbana la tada' lana dzamban illa ghafartah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa yassartaha wa qadaitaha wa la maridan illa syafaitah wa la dhalan illa hadaitah wa la jahilan illa 'allamtah wa la mu'assiran illa yassartah. Ya Allah, ya Tuhan kami, janganlah Engkau biarkan ada di antara kami yang sedang berdosa, melainkan Engkau ampunkan dia. Jangan biarkan ada di antara kami yang sedang sakit, melainkan Engkau sembuhkan dia. Ya Allah, jika ada di antara kami saat ini yang sedang mempunyai masalah kehidupan, masalah rumah tangga, masalah pekerjaan, masalah dunia, lebih-lebih lagi masalah agamanya. Ya Allah, berikanlah ia jalan keluar. Bebaskan dia daripada segala masalah yang menimpanya. Ya Allah, jika ada di antara kami yang sedang tersesat jalan, tunjukkanlah dia, ya Allah, ke jalan-Mu yang lurus. Ya Allah, jika ada di antara kami yang sedang menghadapi masalah hubungan, silaturahim, tidak bertegur sapa sesama muslim, sambungkan silah mereka, ya Allah. Lembutkan hati-hati kami, ya Allah, supaya kami mudah memberikan kemaafan kepada siapa sahaja yang melakukan kesalahan terhadap diri kami. Ya Allah, jika masih ada di antara kami yang terlena, terleka, terpesona dan gemerlapan kehidupan dunia sehingga lupa akan tujuan hidup mereka yang sebenar,
di akhirat. Ingatkan mereka, ya Allah. Tunjukkan mereka, ya Allah, tujuan Engkau menciptakannya. Ya Allah, ya Tuhan kami semua mohon kepadamu, ya Allah, janganlah Engkau akhiri kehidupan kami di dunia ini sebelum kami sempat bertaubat, memohon ampun kepadamu, ya Allah, bagi dosa-dosa kami. Janganlah Engkau tutup ajal kami, ya Allah, sebelum kami berjaya membuktikan kejujuran kami, syahadah kami, ucapan kalimat tauhid kami, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Muslimin, muslimat, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, kita akan teruskan siri kajian kita, dan mudah-mudahan tajuk yang dipilih ini benar-benar ianya bukan sekadar maklumat pengetahuan, ianya bukan sekadar knowledge, tapi ianya merupakan suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena ia adalah peluang yang Allah berikan kepada setiap kita untuk kita meraih kejayaan yang sebenar-benarnya, yakni masuk surga Allah dan haram atas neraka. Siapapun kita, apapun profession kita, dari darah keturunan apa kita, tinggal di mana kita, peluang yang Allah berikan ini mesti kita rebut. Allah memberi ruang peluang yang sama kepada hambanya untuk mendapatkan surganya dan haram masuk neraka. Peluang ini tidak Allah berikan hanya kepada mereka yang diberi kemewahan hidup sahaja, tapi juga pada mereka yang diuji dengan kemiskinan. Mudah-mudahan, saudara sekali, kajian ini jangan hanya dianggap sekadar pengetahuan, menambah pengetahuan, maklumat, sekadar knowledge, tapi lihatlah ini merupakan peluang yang Allah tawarkan kepada kita untuk kita manfaatkan semampu kita. Apatah lagi Allah beri kita kemampuan, Allah beri kita peluang, maka tinggal satu, kita mesti punya kemauan. Peluang Allah dah beri, kemampuan Allah dah beri, dah bagi, tinggal satu yang perlu kita ada, kemauan.
Allah tentu tidak akan menggerakkan hati kita untuk merebut peluang ini jika kita sendiri tidak ada upaya dan usaha untuk membuka diri. Jamaah sekalian, saya ingin menambahkan penjelasan saya yang saya sampaikan minggu lepas berkaitan dengan poin kedua. Siapa orang yang diharamkan masuk neraka dan akan dimasukkan dalam surga. Haram masuk neraka, ya tentunya pasti masuk surga lah. Poin yang kedua, yakni al-muhafadzah ala sholawatil khamsi, orang yang sentiasa menjaga sholat 5 waktunya. Minggu lepas, kita telah baca sama hadis-hadis berkaitan dengan poin kedua ini. Hadis pertama daripada Handalah Al-Saidi, juga telah kita baca sama. Ada yang kedua daripada Ummu Habibah. Hadis ketiga daripada Abi Bakr bin Imarah bin Ruwaibah. Hadis keempat daripada Buraidah Al-Aslami. Hadis kelima daripada Anas bin Malik. Hadis yang keenam daripada Abi Hurairah. Ada 6 hadis dalam nota itu. Dan saya ingin baca lagi sekali sebelum saya tambahkan penjelasan poin kedua ini. Hadis yang ke bawah sekali, nomor H. Yang kelima. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Saya bacakan ini lagi sekali. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hatta idza aradallahu rahmata man arada min ahli nari, apabila Allah Subhanahu wa taala hendak merahmati sesiapa daripada kalangan ahli neraka, apabila Allah hendak memberikan rahmatnya kepada sesiapa daripada ahli neraka, amarallahul malaikata ayyukhriju man kana ya'budullah. Allah perintahkan malaikat, arahkan malaikat untuk mengeluarkan siapa sahaja yang dahulu semasa di dunia pernah menyembah Allah Subhanahu wa taala. Fayukhrijunahum, lalu malaikat mengeluarkan mereka yang dahulu pernah menyembah Allah. Wa ya'rifunahum, macam mana malaikat nak mengenali mereka? Bahawa orang-orang ini yang Allah perintahkan untuk mereka, untuk Allah untuk malaikat keluarkan mereka dari neraka ini, macam mana nak kenal? Rupanya orang ini ada tandanya, ada tanda pengenalannya. Malaikat dapat mengenali mereka yang Allah perintahkan untuk dikeluarkan, dibebaskan, dimerdekakan daripada neraka, masuk surga, bi atharis sujud. Masya Allah. Yakni mengenali mereka dengan kesan, athar itu bekas atau kesan sujud. Jadi ada tanda-tanda, kesan-kesan yang boleh dilihat
Sehingga malaikat mengenali, ini dahulu nih orang ahli sujud. Saya tidak kata ahli kesan itu yang hitam di dahi ke, saya tak kata begitu. Bukan itu. Yang pasti bukan itu. Bukan itu. Nanti ada penjelasannya nanti insya Allah. Wa harramallahu 'alan nar. Allah haramkan ke atas neraka antakula atharos sujud. Allah haramkan ke atas neraka untuk neraka makan, membakar, menghancurkan kesan sujud. Masya Allah. Neraka siksa yang sadasa itu rupa-rupanya tidak mampu. Karena Allah tidak izinkan untuk membakar anggota tubuh manusia yang dahulu digunakan untuk sujud. So sujud itu ya mas kalian, rupanya menjadi pendinding seseorang daripada neraka. Sehingga bahasa yang Nabi gunakan, Allah haramkan, Masya Allah. Allah haramkan neraka. Jangan dijamah, jangan disentuh. Sujud. Fayukhrijuna minan nar. Lalu para malaikat tadi mengeluarkan. Fayakhrujuna. Lalu ahli-ahli neraka ini keluar daripada neraka. Keluar daripada neraka. Ini cerita orang yang ahli surga tapi sebelumnya masuk neraka. Itulah. Yang dahulu telah kita pelajari, ini agaknya jenis mukmin zalim. Ingat, mukmin, kategori mukmin ada 3. Mukmin zalimun, mukmin muqtasid, dan mukmin sabiqun bil khairat. Dalam surah Fatir yang telah kita pelajari. Ini mukmin yang zalim atau mukmin asin. Ada dosa. Dan kerana Allah hendak menunjukkan sifat adilnya, maka ia disiksa terlebih dahulu di neraka kerana dosanya. Oleh karena orang ini ahli sujud, akhirnya dikeluarkan daripada neraka, dan apa dia? Fayakhrujuna minan nar, mereka semua keluar daripada neraka. Fakullu bani adama ta'kuluhun nar. Masya Allah. Dan mereka yang akan keluar itu, anak Adam yang keluar itu, dari neraka masuk itu, dibakar api neraka. Ta'kuluhun nar, dimakan api neraka. Illa athar sujud, kecuali bekas dan kesan sujud. Subhanallah. Fayakhrujuna minan nar, lalu mereka keluar. Hadis sahih riwayat Bukhari Muslim. Saya simpulkan berkaitan tajuk ini. Maknanya orang yang ahli sujud maknanya solat lah. Tentulah bukan sujud sahaja ya, jemaah sekalian. Ini maknanya solat. Dan diterima. Dan dengan solatnya itu menyebabkan dosa terampun. Nabi pun beritahu kita. Solat 5 waktu itu menghapuskan dosa. Dari Jum'ah dengan antara satu Jum'ah dengan Jum'ah yang satunya lagi, penghapus dosa. Solat diterima, dosa diampunkan. Sehingga jumpa Allah tidak berdosa, orang ini haram masuk neraka. Dan terus masuk surga. Tetapi, walaupun orang itu solat, dan solatnya betul, tapi nampaknya solatnya belum mampu menghapuskan dosa-dosa yang telah dilakukan.
ada dosa-dosa yang tak dapat terhapuskan dengan solat yang dilakukan. Maknanya jumpa Allah masih berdosa. Orang ini masuk neraka dahulu. Tetapi, tengok. Apakah orang ini akan menghabiskan akan mengalami siksaan sebanyak atau selama dalam jangka masa sebagaimana banyaknya dosa? Katalah kalau ikut dosanya nampaknya ini 1000 tahun. Supaya betul-betul sama, orang ini patut disiksa selama 1000 tahun karena dosanya sebanyak ini. Adakah ia betul-betul akan mengalami siksa selama 1000 tahun? Berdasarkan hadis ini, tidak. Kenapa? Kan hadis ini berkata, Nabi bersabda, apabila Allah hendak merahmati. Si kasih sayang Allah itulah yang akan mengurangi tempoh siksaan mereka. Sepatutnya 1000 tahun, mungkin tinggal 100 tahun. Mungkin tinggal 10 tahun. Mungkin berkat rahmat Allah hanya menjalani siksaan 1 tahun. Mungkin 1 bulan, wallahu alam. Yang pasti dia disiksa dahulu. Walaupun ikut keadilan Allah berdasarkan dosa yang dibawa. Ini untuk memudahkan pemahaman ya. Ia mesti menjalani siksaan selama 1000 tahun. Tapi berkat rahmat Allah. Dan rahmat itu karena sujudnya yang bersungguh-sungguh. Dia tidak perlu menjalani 1000 tahun. Allah perintahkan malaikat keluarkan ini orang. Kalau kamu nak kenal mereka, ada tanda pengenalan, kesan sujud. Masuk surga. Subhanallah. Kesan sujud tidak disentuh api neraka. Ya, ibarat orang masuk penjara lah, mahkamah jatuhkan hukuman berapa tahun? Jatuh hukuman selama 10 tahun. Adakah ia nanti akan menjadi 10 tahun? Ya belum tentu. Mungkin dapat 2/3 pun dilepaskan. Mungkin dapat pengampunan, kurangi lagi. Sempena hari kemerdekaan, kurang lagi 2 tahun. Sempena Maulidul Rasul, kurang lagi 2 tahun. Kan begitu kan? Masuk penjara berapa? 10 tahun. Sempena hari keputeraan, kurang 2 tahun. Tinggal 8 tahun. Bulan depan pula, sempena hari kemerdekaan, kurang lagi 2-3 tahun. Potong lagi, 6 tahun. Sempena Maulidul Rasul, kurang 2 tahun. Sempena Isra Mi'raj, buat lagi. Tinggal akhirnya, walaupun pada mula ditetapkan selama 10 tahun, ya cukuplah 35 hari. Mungkin. Masya Allah. Inilah solat. Tetapi sebagaimana hadis yang pertama, sekalian ya. Ya, panduan pada hadis yang pertama. Tolong diperhatikan hadis yang pertama. An Handhalah Al-Usaidi itu. Siapa yang jaga solatnya di waktu wudunya, waktu-waktunya, rukuk dan sujudnya. Ini kata kunci dia. Keyword dia di situ. Wudunya, waktunya, rukuk dan sujudnya. Penting sekali ini. Itu kata kunci. Solat yang membolehkan orang itu haram masuk neraka. Nabi kata, haqqan lillah, hak bagi Allah, alih hurrima 'alan nar, haram masuk neraka. Wudunya, waktu-waktunya, jaga rukuk dan sujudnya. Nah, ini yang saya ingin tambah penjelasannya.
Jamaah sekalian, yang benar tentang wuduknya. Saya tidak akan menjelaskan macam mana wuduk. Tapi yang saya sampaikan ini hanya wuduk yang wajib. Karena bila yang wajib ini tidak terpenuhi, batal wuduknya. Bila wuduk tidak sah, solat pun tidak sah. Wuduk yang wajib. Karena dalam wuduk ada wuduk yang wajib, perkara yang wajib masa wuduk, ada wuduk yang di situ ada perkara yang wajib dan perkara yang sunat. Saya tunjukkan wuduk, perkara-perkara yang wajib dalam wuduk. Perkara yang wajib dalam wuduk, yang sunat ya tak perlu sebutkan karena yang penting wajib. Kalau sunat yang tak buat, tak apa. Contoh, jamaah nak wuduk tapi tak payah berkumur umpamanya. Sah. Sah. Wuduk, contoh, basuh tangan hanya sekali. Sah. Karena 3 kali itu sunat. Contoh, wuduk tidak sapu telinga. Boleh, sah. Ya, saya tidak cerita yang sunat saja. Yang wajib mesti buat. Mesti buat. Jamaah sekalian, rupanya perkara yang wajib dalam wuduk yang kita tak boleh tidak mesti buat dan kena betul hanya ada 4. Hanya ada 4. Ya, ini bukan campur yang sunat itu pelajaran yang lain. Hanya 4. 4 itu mari kita lihat perintah wuduk. Ayat yang menyuruh kita wuduk dalam Al-Quran. Saya jelaskan secara ringkas saja. Tolong dibuka surah Al-Maidah ayat 6. Sebab Nabi meletakkan syarat. Orang yang jaga solatnya, bila jaga solat jadi mulai pada wuduknya, waktu-waktunya, rukuk dan sujudnya, Allah masukkan dalam surga dan Allah haramkan neraka. Nah, jadi wuduk penting. Karena itu jadikan syarat untuk membolehkan solat orang itu, membolehkan ia haram masuk neraka. Surah Al-Maidah ayat 6. Ini ayat wuduk. Jadi kalau kita nak cari dalil, mana dalil dalam Al-Quran yang menyuruh kita wuduk, inilah dalilnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu. Ayat 6. Wahai orang-orang yang beriman. Maknanya yang tak beriman tak masuk ayat ini. Ini ayat hanya khusus khas bagi orang yang beriman. Orang kafir tak masuk. Idza kumtum, apabila kamu hendak mendirikan ilas solati, kepada solat. Bila kamu nak mendirikan solat, apa pertama yang mesti kamu lakukan? Ini dia. Faghsilu wujuhakum, maka basuh oleh kamu wajah-wajah kamu. 1. Nomor 1. Wa aydiyakum ilal marafiq, dan basuh tangan-tangan kamu hingga ke siku. 2. Wamsahu biru'usikum, dan sapu oleh kamu kepala-kepala kamu. 3. Wa arjulakum ilal ka'bain, dan basuh kaki-kaki kamu hingga ke buku lali. Ka'bun itu buku lali.
Bahasa saya mata kaki. Sebab kaki pun ada mata. Mata kaki. 4 itu saja yang wajib dibasuh atau dalam. Yalah, niat itu memanglah wajib. Semua amalan mesti ada niat kan. Solat ada niat, puasa itu kita tahulah itu niat itu ada dalam hati. Selain 4 ini, 4 anggota ini, muka dibasuh, tangan dibasuh, kepala disapu, kaki dibasuh. Setelah itu hukumnya sunat. Artinya bila tak buat, wudunya tetap sah. Tapi itu sunat. Ya, contoh, basuh tangan dulu, kemudian berkumur, namanya tamadmud, kemudian istinsak, masukkan air dalam mulut, berkumur, masukkan air dalam hidung, itu tamadmud dan istinsar dikeluarkan, itu sunat. Basuh tangan, kanan dahulu, tiap tangan 3 kali, itu sunat. Maknanya tidak menjejaskan keabsahan wudhu jika kita hanya basuh sekali, gitulah. 3 kali itu sunat. Mencelah-celah, menyela-nyela. Apa ya, menyela-nyela ya namanya. Jadi saya tak cerita itu. Sebab ini bukan pelajaran kursus wudhu, bukan. Saya nak cerita wudhu yang wajib. Yang 4 ini jangan sekali-kali salah. Itulah maksud saya. Kerana Nabi menyatakan, solat yang membolehkan orang itu masuk surga dan haram masuk neraka, wudhu mesti dijaga. Dan wudhu yang terpenting sekali perlu dijaga 4 perkara. Pertama, basuh muka. Faksilu tu basuh. Ini perintah wudhu ya. Jamaah sekalian, ghasala yaghsilu itu bahasanya membasuh. Dalam bahasa Arabnya, makna ghasala itu yakni isalatul ma', mengalirkan air. Sebab itulah membasuh, mana kita menadahkan tangan, ada air di tapak tangan, lalu kita simbahkan atau siramkan ke muka, itu kemudian kita ratakan. Itu namanya ghasala, mengalirkan air. Bukan dibasahkan tangan apa tidak. Dan muka di zaman sekarang, yakni mana yang nampak dari wajah kita ini, hinggalah daripada dahi, hinggalah ke janggut. Apa namanya ini? Depan telinga ni lah, batasnya. Yang tak ada rambutnya ini. Sekali pun cukup. Kan itu wajib. Yang 3 kali itu sunat. Ingat ya, membasuh. Membasuh itu mengalirkan air. Jadi mesti ada air yang dialirkan ke muka kita. Begitu. Ya, diratakan. Itu satu. Wajib. Dan sepadannya, hadnya, yakni batasan muka, rambut. Ini kanan, kiri, sampai dulu masih pondok saya diajar bahasa itu zaman jari-jari kita ini untuk bagian mata, macam tu mata, sementara ke ibu jari kita di sini yang tepi. Ya, tepi untuk tepi kedua ibu jari, yang jari ini mata tu. Sehingga betul-betul merata. Betul merata. Satu ya, ini yang wajib. Tidak boleh tidak. Tidak boleh tidak. Sebab itulah jamaah sekalian, ini jadi perbincangan. Tapi terus terang, saya mengikuti bahasa Al-Quran yang jelas. Ini bukan hadis ya. Ghasala itu membasuh, mana mengalirkan air. Air itu ada. Tapi ada kadang orang, boleh, tak boleh tak apa, pakai spray aja. Ambil spray kecil aja, botol kecil itu spray ya kan, yang air botol.
Sesasa itulah air spray yang untuk gosok baju itulah katanya. Spray cit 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 cit. Macam mana mengalir? Atau cit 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 cit. Itu bukan mengalir, itu menyapu. Habis kata air tak ada banyak. Kalau air tak ada, zaman sekarang tayamum. Saya mengikuti pendapat ini. Jika air tidak ada atau tidak cukup untuk membasuh, bukan untuk menyapu ya, membasuh, tayamum. Nanti kan ayat ini cerita wudu dan tayamum. Sebab kena basuh. Basuh itu mesti mengalir. Bukan ambil spray cit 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 cit. Tak boleh lah. Dari jauh pula tu. Satu. Ya. Yang kedua, wa aidiakum ilal marafiq. Ini yang biasanya orang sering silap. Tangan dibasuh. Ya. Ilal marafiq itu maknanya hingga ke. Bahasa Arabnya yakni haddun nihayah. Ini jamaah sekalian ya. Bahasa Arab ini bahasa yang sangat spesifik lah. Dari ujung jari saya hingga ke pangkal lengan, ke bahu, itu bahasa Arabnya yadun. Yadun, tangan. Ujung jari hingga ke ini namanya yadun. Ujung jari hingga ke ni yang nampak ni, yang ini saja. Ni yang depan atau yang belakang, ini bahasanya dipanggil kafun. Kafun. Orang Melayu kata tapak tangan. Tapi bahasa Arab, kafun itu bukan tapak tangan. Semua sama depan atau belakang ini namanya kafun. Hanya yang ini panggil batinul kafi, ini zahirul kafun ni. Nah, tapak tangan saya dari kita daripada hujung hingga ke ni. Bahasa Arab dipanggil rusghun. Rusghun. Jamaah kata ris. Ris. Orang putih itu ikut Arab sebenarnya jamaah sekalian. Orang Arab dah dulu dah, zaman dahulu dah. Ribuan tahun ke rusghun. Orang putih ya apalah bahasa dia lah. Ris. Sampai ke sini nih. Daripada rusghun ini apa namanya nih tangan hingga ke sini nih ke sini ini namanya sa'idun. Sa'idun. Ke sini nih sa'idun. Nah yang ini pula nih yang bucu nih kita panggil siku, inilah namanya mirfakun. Yang Quran kata marafiq tadi ini mirfakun. Mirfak. Ini mirfakun, tapi kalau sini ke sini sa'idun. Daripada mirfakun, daripada siku ke pangkal lengan. Siku naik ke pangkal lengan. Itu bahasanya adudun. Ain badal. Adudun, tengok. Jadi bahasa Arab lengkap. Tapi kalau sebut tangan dari ujung ke sini. Allah tak suruh basuh seluruh tangan. Basuh Allah kata basuh tangan ila kepada marafiq saja. Maknanya kena basah dari ujung ke sini, taklah sampai ke pangkalan ini. Paham ya? Baik, itu satu. Nah, kalimat ila inilah yang sering diabaikan. Ila itu maknanya hadun nihayah. Kalau Allah berfirman tentang Isra Mi'raj, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Maha suci Allah zat yang telah mengisrakan hambanya daripada Masjidil Haram ila ke Masjidil Aqsa. Maknanya bermulanya daripada Masjidil Haram karena berakhirnya Masjidil Aqsa. Ila itu merupakan batas akhir. Maknanya kalau kita basuh tangan, ikut ayat ini, mula dari sini, bukan dari sini. Mula dari tapak tangan. Jadi kalau ambil air, katalah air yang di badi ke atau ada apa ke, okeylah air pipe lah. Air pipe. Jadi dari tangan
Hujung tangan ke sini. Bukan dari atas ke bawah. Ini pahit di bawah, atas. Bukan, itu terbalik. Bukan dari siku ke bawah. Basuhnya dari sini ke sini. Ila itu yang terakhir. Bukan bermula dari siku hingga hujung tangan, hujung jari. Tapi daripada hujung jari ke ratakan semuanya. Dan basuh itu, karena Quran kata basuh, mengalirkan air, bukan dispray. Bukan. Atau mungkin ada apa, mungkin orang masak air, kemudian wapnya keluar, letak atas wap air. Dah basah, dah basah. Bukan begitu. Ini jaga dari hujung jari ke. Bukan dari siku ke, bukan. Ila. Ila itu haddun nihayah. Saya berjalan dari rumah ke masjid. Maknanya bermulanya di rumah lah. Berakhirnya di masjid. Begitulah ilah itu. Bila Allah kata ilah, maknanya bermulanya dari jari. Walaupun ulama mungkin berbeza pendapat, itu biasalah. Marofi ilah itu maknanya adakah termasuk siku atau siku itu batas akhir. Itu ulama bincang tuh dalam ini hadis ayat hukum. Ilah itu adakah bermaksud siku wajib dibasuh atau siku itu had akhir. Kalau tengok bahasanya ilah itu sebenarnya siku tak masuk. Sebab siku yang had akhir. Tapi dalam fiqh ada dipanggil ikhtiyat. Sikap dalam isyad ada dipanggil ikhtiyat. Sikap berhati-hati. Nak pastikan basuhan tangan itu hingga siku, maka untuk meyakinkan basuh sekali sikunya. Pasti menepati. Tapi kalau betul-betul karena Quran kata ilah, tak apa. Basuh siku betul-betul di tak sini. Siku tak masuk. Nak pastikan gitu. Ya itu leceh lah. Faham ya? Jadi yang penting daripada hujung ke sini. Mulakan daripada jari. Berakhir di siku. Bukan dari buka pipe dari siku kemudian. Itu tak boleh. Macam ni tak boleh. Faham ya? Sekali yang wajib. Kanan sekali, kiri sekali. Yang wajib. Kalau nak 3 kali, itu campur sunat lah. Yang dikira wuduk yang betul yang menjadi syarat solatnya yang dikatakan seorang ini membolehkan ia bebas dari neraka itu wuduk yang wajib. Tidak susah. Nah, yang ketiga, tengok ayatnya. Wamsahu bi ru'usikum. Masya Allah, luar biasa. Wamsahu bi ru'usikum. Kalau tangan, muka dan tangan itu ghosala, pagsilu, ghosala, untuk kepala, masaha. Masaha itu menyapu, mengusap. Bukan membasuh. Bukan membasuh. Sebab itu dia tidak gunakan air yang bertakung. Tapak tangan dibasahkan. Kalau pipe dibasahkan lah, kan? Atau apa aja di kolam ke, dibasahkan. Setelah basah sudah, jangan ditakung macam ini. Lalu disapukan, bukan pakai air tahu. Wah itu nak shampoo lain lah. Nak shampoo dibasahkan saja, tangan dibasahkan. Dan apa yang disapu, Quran kata ru'us. Ru'us itu jamak daripada roksun. Roksun itu kepala. Allah tak suruh kita sapu rambut. Allah suruh kita sapu kepala. Maknanya maha adil. Sebab yang wajib, yang diwajibkan berwudu itu orang yang punya kepala. Bukan orang yang punya rambut. Coba kalau Allah katalah, dan sapulah rambut kamu. Nanti ada hamba Allah, ya Allah, aku tak ada rambut. Orang boleh jadi tak punya rambut, tapi pasti punya kepala.
Jadi karena yang disapu itu kepala, ada rambut ke tak ada rambut, ya kepala. Di satu ya. Jadi dibasahkan di kepala. Bagaimana cara basuh nyapunya? Nah, ini dia. Di situ ada huruf ba. B. B. Kalau saya tidak salah, karena buku itu saya tidak punya. Dulu masa belajar apa namanya atasnya berkaitan dengan apa bahasa Al-Quran ini, saya pun tak punya kitab itu, ya karena tak mampu beli, akhirnya hanya rajin aja lah keluar masuk library lah. Hanya bahasa karena ya tak mampu beli kitab tu. Kitab tu bagus sebenarnya. Kitab tentang kaidah bahasa Arab. Ya, sebenarnya waktu itu mungkin kalau ukur sekarang tak mahal, tapi ya maksud tak ada duit, tak beli lah. Saya huruf ba, B, satu huruf B, Bismillah, ada ba kan? Bismillah, wamsahu bi rusikum, ba. Di dalam bahasa Arab itu mempunyai makna lebih kurang 15 makna. Saya ingat lebih kurang 15, tapi lupalah 15, 1, 2, 3, 15 tu lupalah. Nak tengok buku kitabnya pun saya tak punya. 15 makna ba itu. Yang kita selalu terjemahkan dengan itulah. Bismillah dengan nama Allah, bil kolam dengan kolam. Makna ya, bukan arti ya. Makna. 15 makna. Ba dalam huruf ba dalam biru usikum, huruf ba dalam biru usikum yang disepakati maknanya oleh seluruh ulama tafsir namanya ba ilsaq. Ilsaq itu maknanya melekat. Macam kita nak hantar surat, kirim surat, hantar surat, kemudian kita pergi ke post office kata apa, sebelum itu kan kita beli stamp dahulu, lalu kita lekatkan. Nah, melekatkan stamp ke sampul surat itu namanya ilsaq, melekat. Stamp mesti melekat dalam sampul surat. Stamp namanya, ya stamp. Apa bahasa Melayunya stamp ya? Ya stamp lah. Tuh. Bahasa saya perangko. Perangko. Dilekatkan macam tu. Nah, ba itu mana ilsaq. Maknanya apa? Tangan yang kita basahkan dengan air mesti melekat di kepala. Sebab itu kepala tak boleh spray. Tak boleh. Ba itu makna mesti melekat. Antara tangan yang digunakan untuk menyapu dengan kepala yang tidak disapu. Mesti melekat. Tak boleh ada jarak. Dan menyapu mesti macam itu. Itu yang disepakati. Jadi tak boleh. Tak boleh. Melekat. Itu yang disepakati. Adapun yang tidak atau ada yang diperselisihkan, makna yang lain. Ba yang beri makna lain. Begini. Yang dikatakan. Ba ini juga ada yang memahami itu namanya ba zaidah. Ba zaidah maknanya ba tambahan. Tambahan. Sengaja dalam ayat ini ba itu ditambahkan. Sehingga makna wamsahu bi ru'usikum sama maknanya dengan wamsahu ru'usakum. Ada ba ke tak ada ba maknanya sama. Karena ba itu hanya tambahan. Sehingga kalau ba itu diartikan sebagai ba tambahan, kepala mesti disapu keseluruhannya. Ini seluruh kepala. Keseluruh kepala. Itu kalau ba itu ba tambahan. Yang lain memahami ba itu bukan ba tambahan. Tapi ba itu namanya ba tab'id. Ada makna yang lain, makna kedua, ketiga, tab'id. Tab itu mana sebahagian. Sebahagian. Sehingga ayat ini Allah suruh kita menyapu kepala
kepala itu sebahagian kepala, bukan semuanya. Sebab ba itu bermakna sebagian. Dan itu tidak salah, memahami seperti itu tidak salah, karena memang makna ba itu ada 15. Yang memahami ba itu ba sebagian, tab'id, itu ada 2. Ada 2. Yakni satu namanya at-tab'id bimahdud, yakni sebagian tapi terhad, ditentukan. Sehingga ba itu sapulah kepala kamu bagian depan hingga ke ubun-ubun, hingga ke tengah. Itu maksudnya. Letakkan tangan, sapu hingga ke tengah. Itu namanya ba tab'id mahdud. Yang kedua memahami ba tab'id bi ghairi mahdud. Ba bermakna sebagian, tapi tidak ditentukan bagian mana. Sehingga kita boleh pilih. Sama ada sebagian itu maknanya sebelah kanan ke, sebagian itu kita nak sapu sebelah kiri ke, atau sebelah belakang ke, asal sebagian kepala bagian mana, depan, kanan, kiri, atas, boleh. Kalau yang pertama tadi, sebagian tapi mesti bagian depan saja hingga ke tengah. Yang pertama tadi, baik itu taban, semuanya. Jamaah sekalian, bila kita berapa seperti itu, ini kalau kita berdasarkan ayat ini ya, kan ke semua tiga pengertian itu boleh diterima berdasarkan ayat ini. Tapi kita sebagai orang Islam pasti ingin bertanya, kan ayat ini Allah turunkan pada Nabi Muhammad SAW. Oh iya, iya. Dan Nabi pun sholat juga. Iya, iya, Nabi pun sholat. Dan sebelum sholat, Nabi pasti berwudu. Oh iya, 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 iya. Kalau Nabi pernah berwudu, macam mana Nabi wudu ya? Sebab apa yang dilakukan oleh Nabi itu menjelaskan Al-Quran. Kalaulah Nabi kata tak pernah berwudu, tak pernah bagi contoh kita wudu, kita boleh pilih. Mau sapu macam itu ke, mau sapu depan masih ke tengah ke, atau ke sebelah kanan ke, kiri, sila. Semuanya betul. Kalaulah berikan ayat ini. Tapi kan Nabi ini menjelaskan ayat Quran. Rupanya dalam hadis sahih jamaah sekalian, Nabi menyapu melaksanakan perintah biru usikum itu, Nabi basahkan tangan baginda, itu sudah betul. Lalu Nabi letakkan fi muqaddamati ra'sihi, letakkan bagian depan kepala, dua tapak tangannya. Fa'ad barabihima, Nabi tarik kedua-dua tangannya ke belakang, ila qafahu, hingga tengkuk, qafa tengkuk. Wa'agdama bihima, lalu Nabi tarik semula ke depan. Nah, jadi dari depan tarik ke belakang, sapu semula ke depan semula. Ya, kita yang ada rambut cantik, usahlah, tak apalah. Betul kan semula. Itu Nabi rupanya macam itu wudu dia. Dan dengan tangan yang sama, air yang digunakan oleh Nabi untuk sapu kepala itu, daripada depan ke belakang, kemudian ke depan, dengan bahasa yang sama, Nabi masukkan, ini namanya sababah, telunjuk bahasa Arabnya sababah ya, ini index finger ini masuk ke dalam telinga, dan al-ibham, ini ibham ini, thumb ini untuk masuk telinga, kemudian thumb ini untuk gosok belakang daun telinga. Itu dan untuk gosok. Tapi ini sunat. Yang telinga Quran tak suruh. Hadis yang suruh. Jadi jatuh sunat. Artinya bila hanya sapu kepala saja, wudunya sudah sah. Sebab itu wudu wajib. Wudu wajib. Nah, dalam kepala tadi, itu tadi. Ulama berbeza pendapat itu. Ada. Tapi kalau ikut Rasulullah, semuanya dibenarkan. Ikut pendapat yang kedua, sebagian tapi bagian depan hingga ke ubun-ubun. Sebagian. Yang ketiga, asal sebagian. Mungkin sebelah kanan, sebelah kiri, di kepala. Hanya minta maaf, ada pendapat, dan ini mungkin yang ramai diikuti. Sapu kepala boleh walaupun hanya 3 helai rambut. Ini yang hingga hari ini saya belum paham.
Masa belajar dulu pun, berapa ini saya tak tahu di mana. Katanya itu mazhab Syafi'i. Tapi bukan kata Imam Syafi'i ya. Itu boleh kepala, tapi sehingga kadang-kadang ramai orang kita basuh begini zaman sekarang, kata songkok macam ni ya. Jadi wudu, songkoknya tak ditanggalkan, hanya di itu, julkan sikit 3 helai rambut. Allahu Akbar walillahil hamd. Kenapa yang macam malas sangat? Bukalah ketayap tu. Betulnya dia. Dia kata, lah katanya boleh, 3 helai rambut boleh. Quran jelas, sapu kepala kamu, bukan rambut kamu. Tidak ada perintah sapulah rambut kamu. Sehingga bila orang tu tak ada rambut sekalipun, tetap. Atau orang yang rambutnya panjang. Kan yang disuruh sapu kepala bukan rambut. Kalau yang disuruh sapu rambut panjang macam mana? Sapu ni terus ini, panjang 1 meter. Wah, kacau itu. Tiba-tiba Allah, ramai kadang songkok pun tak dibukanya gini, sikit. Macam mana ya? Allahu Akbar. Ya, maksud saya, kenapa buat yang macam itu? Qurannya jelas, kepala kamu. Nabi pun memberi contoh seluruh kepala. Walaupun dengan Al-Quran boleh dipahami sebahagian. Tab'id tadi, paling tidak ya mungkin sebelah kanan ke sebelah kiri. Tapi yang mengatakan bolehlah 3 helai rambut. Ya kalau ada rambut. Kalau botak macam mana? Ya tak apalah kalau botak, tak apa tu. Jadi kalau katalah 3 helai rambut boleh, rambut bagian yang depan katalah. Mana yang kiri pun bolehlah. Ya Allah, ya Tuhanku. Ingat ini syarat bagi solat yang pelakunya haram masuk neraka. Tapi takkan hanya gitu. Yalah kalau depan, kalau 3 helai rambut diambil dari depan boleh. Mana dan atas telinga pun boleh lah. Lepas tu hanya titik. Walhal kalau ikut yang wudu yang termasuk wudu sunnah, yang sunnah 3 kali itu hanya sapu kepala, basuh kepala, basuh tangan, basuh kaki. Sapu kepala hanya sekali. Kenapa 3 kali? Kepala itu sekali, bukan 3 kali. Ini dahlah hanya jungkitkan ketayap macam ni. Berarti ini 1, 2, 3. Allahu Akbar. Macam main-main lah. Jangan ya Mas Kian, ya. Kita jangan itu. Ingat, Nabi katakan, orang yang jaga solatnya kepada wudunya. Barulah kemudian kaki. Ya kaki sudah tahu semualah, basuhlah. Basuh mengalirkan air ya, bukan menyapu. Mengalirkan air, lalu kita membasahkan maknanya hingga buku lali. Yang wajib hanya sekali. Sekali sudah sah. Walaupun kalau campur sunnah 3 kali lah. Mana yang mula dahulu kanan ke kiri, tak kisah. Kiri pun boleh, kanan pun boleh. Kan itu yang wajib basuh kakinya. Hanya kalau nak dapat sunnah, kanan dahulu. Faham ya? Jadi sangat mudah wuduk tu. Sangat mudah. Sebab itu saya tadi, kalaulah air itu tidak cukup untuk membasuh, insya Allah jamaah sekalian, kalau kita setengah gayung itu pun boleh. Syaratnya macam tu wuduknya. Ada orang tuangkan untuk basuh muka sekali, kemudian tangan kanan sekali, kiri sekali, basahkan sapu kepala sekali, kaki kanan kiri basuh sekali, setengah gayung cukup. Betul. Setengah gayung cukup. Tapi kalau hanya 1 botol kecil, macam mana tuang? Semua di spray. Muka spray, tangan spray. Ya sepatutnya kalau dah cukup macam tu, apatah lagi kita musafir. Itu tayamum. Tayamum. Ya, mesti begitu. Itu bab wuduknya. Yang wajib ya, saya
tak jalankan yang sunat ya sudah seperti tangan dan pungut itu. Bukan makna itu tak boleh. Maksudnya bila wudu kita membasuh 4 anggota itu dan semua sekali, betul, tentu ada niatlah. Sudah sah wudunya. Sah. Itulah maksud saya wajib ini ya. Ada yang ditanyakan agaknya sebelum kita, sebab ini soalnya praktikal ya. Soalnya praktikal. Ada yang mungkin yang nak ditanyakan. Ustaz, Saya Ustaz cover tayamum tak? Kalau tayamum tu tanah ke debu ke apa? sama, tanah, debu sama. Dipanggil ardun atau turab. Ya, ini ayat yang selepasnya itu ya. Coba baca, tengok semula surah Al-Maidah ayat 6 tadi. Saya teruskan bacaannya walaupun saya pernah lalu. Tadi ayat wudu hingga ilal ka'bain. Jadi itu ayat wudu. Kemudian selepasnya tengok wa in kuntum junuban, dan jika adalah kamu junub, hadas besar. Hadas besar. Wudu itu boleh menghilangkan hadas kecil saja. Sekarang macam mana? Apabila kamu hadas besar, junub, fattaharu, maka bersucilah. Maknanya mandilah. Kalau hadas besar, mandi. Tapi wa in kuntum mardha, dan apabila kamu sedang sakit, tak boleh pakai air. Au ala safarin, atau atas sedang bepergian, musafir. Au jaa ahadum minkum minal ghaid, atau datang seseorang kamu daripada ghaid. Ini sebenarnya bahasa yang sangat halus ya. Bahasa mudahnya, jamaah sekalian, bahasa mudahnya, lepas bab. Atau seseorang kamu selepas bab. BAB. Tahu bab? BAB. BAB ataupun BAK. Bab atau bak. Bab itu buang air besar. Kalau bab buang air kecil. Tapi bahasa Al-Quran bukan atau seorang kamu lepas berak. Tak macam tu bahasa dia. Atau seseorang kamu balik daripada ghaid. Jangan sekarang padang pasir, kalau kita pergi pasir, ada lurah, ada jurang, lembah, ada yang naik ke atas. Timbunan pasir yang naik ke atas tu macam bukit kecil, itu namanya ahqaf. Adapun yang ada jurang ke bawah itu namanya ghaid. Ghaid. Orang Arab dahulu tak punya toilet dalam rumah. Itulah. Bila orang keluar ke padang pasir lalu masuk ke lembah, itu tahulah benar itu lepas, itu nak pergi bab atau bab lah tu. Itu nak bab. Kemudian aula mastumun nisa, atau kamu saling bersentuhan sama-sama dengan perempuan. Ini perbincangan ya, di kalangan ulama itu. Saya tidak masuk ke situ tu. Falam tajiru ma'an, lalu kamu tidak jumpai air, tak temukan air. Fatayammamu, tayamumlah. Tayamum itu dengan apa? So'id dan tayyiba. Ini jawabannya. So'id itu tanah, tayyib itu yang baik, mana yang bersih. Jadi katalah kita pergi keluar, tanah kebun itu kan bersih ya mas sekalian. Tak ada apa-apa. Kita letakkan itu, ya sudah. Tidak semestinya tanah itu mesti jadi debu, tidak. Tidak semestinya. Itu pendapat yang kuat. Hanya sekarang sudah dimudahkan, kalau musafir kemana-mana, ya bawalah debu yang dijual itulah. Yang jual sikit, yang sudah dihaluskan, ya itu lebih praktikal lah daripada bawa tanah satu besar kepala tu. Asal tanah letak aja kan.
Tanah yang kita pijak hari-hari di kebun di ini. Itu sah. Dan mudah. Tayamum hanya famsahu biwujuhikum. Sapulah muka sekali aja. Wa aidikum minhu, dan tangan kamu. Kan mudah. Tangan itu pula ulama kalau ikut hadis Nabi, sapu tangan dengan masa tayamum, hanya sampai rusghun, sampai ris, bukan sampai siku. Tapi ada orang tak, karena tayamum itu ganti wudu, oleh karena wudu itu sampai siku, maka tayamum kena sampai siku. Itu kias. Tapi masa Nabi dah bagi contoh, wudu sampai siku, maksudnya karena itu Quran, tayamum Nabi bagi contoh, sapunya muka dan tapak tangan hingga ke rushun saja. Pergelangan. Selebih mudah. Itu pembicaraan. Ini secara umum ya, bukan secara detail. Kalau secara detail banyak itu. Sakit, itu macam mana? Kalau kata bila kamu sakit, bila kamu musafir, atau kamu lepas buang air pada kecil. Aula mastumunisa itu apa maksudnya? Kemudian falam tajidumaan. Lalu kamu tak jumpa air. Kamu tak jumpa air ini bagi orang sakit kah? Orang sakit, bila tak jumpa air, baru tayamum. Lalu apa bezanya orang sakit dan orang sehat? Kalau disyaratkan tak jumpa air, baru boleh tayamum. Atau kamu musafir dan tak jumpa air. Kalaulah orang musafir boleh tayamum bila tak jumpa air, lalu apa bezanya orang musafir dengan orang mukim? Orang mukim pun kalau tak jumpa air, suruh tayamum. Lalu apa menyebut musafir? Ini perbincangan yang agak panjang. Lalu balik buang air. Aula mastumunisa, kalau buang air itu hadas kecil dan lamas tumunisa itu juga hadas kecil, kenapa Allah menyebut hadas kecil? Hadas ini bermakna tayamum hanya boleh mengangkat hadas kecil dan tidak boleh mengangkat hadas besar. Sedangkan dalam praktik Nabi, tayamum pun boleh menghilangkan hadas besar bagi orang yang dibenarkan tayamum. Bagi orang yang terhalang mandi junub. Itu pembicaraan yang panjang ayat ini. Sebab ayat ini ayat hukum ya. Ayat hukum. Tapi yang saya ingin sampaikan tadi, wudu yang menjadi syarat solat seseorang yang membolehkan ia haram masuk neraka. Secara umumnya ya, ini bukan secara detailnya. Kalau kajian secara detailnya, ayat ini ya pasti memakan masa lah. Makan masa. Sebab kita bukan cerita ayat hukum ya. Ayat. Begitu. Asal tanah. Tidak sebenarnya debu. Itu pun maknanya bukan basuh muka dengan debu. Hanya letakkan tangan, kita tahu tangan di tanah, lalu itu pun disuruh nipiskan. Gitu. Sebab itulah agama. Bukan dengan pasir. Wah, nanti rusak kita. Ya, rusak kita. Jamaah sekalian, kenapa wudu dia nggak salah? Ingat ya, wudu ini dalam bahasa fikahnya namanya toharoh. Terjemahnya suci. Bukan nazofah. Kalau nazofah maknanya bersih. Ini menarik nih. Wudu itu istilah fikahnya termasuk toharoh, bersuci. Bukan nazofah, bukan bersih. Apa beza toharoh dan nazofah? Kalau nazofah itu bersih dari segi zahir. Kita ada najis, najis itu nampak. Najis itu ada warna, najis itu ada bau. Lalu kita hilangkan najis, itu namanya nazofah, membersihkan. Benda yang nampak. Pakaian yang kotor, ada najis, lalu kita basuh, itu nazofah. Jadi yang dibersihkan benda yang hissiyah. Hissi itu benda yang nampak lah, yang boleh dilihat,
boleh dihidu, mungkin boleh dirasa. Rumah berselerak, dapur lepas ke duri berselerak, sampah macam ni. Lalu kita sapu, lalu kita buang. Itu nadhafah. Wudu ini bukan nadhafah. Wudu ini toharoh. Dan toharoh itu maknanya bukan membersihkan benda yang nampak, yang sifatnya khisiah, tapi menyucikan benda yang tak nampak karena sifatnya maknawiyah. Maknawiyah. Jadi yang dibersihkan, yang disucikan oleh wudu itu benda-benda yang sifatnya maknawi, bukan yang khisi. Bukan yang khisi. Najis di tangan, kemudian kita wudu, tak boleh, kena buang dahulu. Wudu tidak berfungsinya bukan untuk membersihkan najis, bukan. Sebab itu yang diangkat oleh wudu bukan najisnya. Yang diangkat oleh wudu hadatnya. Hadas itu yakni kotoran, tapi kotoran bersifat maknawi. Hadas kecil atau hadas besar. Minta maaf, kita nak solat, kita terbatal. Tadi kita kata lepas buang air, wah sudah bersih. Bersih maknanya kita sudah tak ada najis. Kenapa suruh berwudu? Ya, bukan, walaupun kita sudah bersih, kita belum suci. Nah, wudu yang macam ini, wudu dalam arti kata menyucikan benda yang kotor yang sifatnya maknawi. Sebab itulah kalau wudu dilakukan dengan sempurna sebagaimana bimbingan agama yang sebenar. Allahu Akbar walillahil hamd. Wajah kita bersih. Tangan kita bersih. Suci maksud saya. Bukan bersih, suci. Dah tak buat kotor. Saya teringat. Ketika Rasulullah ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, nanti di akhirat ini semua manusia berkumpul ya Rasulullah. Jumlahnya tidak sedikit. Mulai pada umat Nabi Adam hinggalah nanti manusia yang terakhir. Macam mana ya Rasul engkau dapat mengenali mereka sebagai umatmu? Macam mana ya Rasulullah engkau dapat mengenali umatmu? Kan manusia ramai. Umatmu nanti bercampur dengan umat Nabi Musa. Macam mana engkau dapat mengenali? Apa jawab Nabi? Nabi buat analogi. Nabi buat kias. Nabi buat analogi. Analogi Nabi sangat menarik. Sekarang di sana nak tanya awak. Bila awak punya kambing, ribuan kambing. Kambing banyak. Susahkah bagi kamu mengenali kambing kamu yang berwarna putih di tengah-tengah kambing yang lain yang berwarna hitam? Pertanyaan Nabi mudah buat analogi. Susahkah kamu mengenali kambing yang berwarna putih di tengah-tengah kumpulan kambing yang berwarna hitam? Sahabat menjawab, oh tidak ya Rasul, senang itu yang putih, pastilah senang. Yang putih, yang lain hitam. Nah, begitulah nanti aku dapat mengenali umatku. Min atharin wudu. Allahu Akbar walillahil hamd. Kesan wudu yang sempurna. Wudu yang boleh menghilangkan noda-noda maknawi. Itu akan membuat cerah, bersih. Sehingga orang yang wudunya betul dan diterima, itu sebagai tanda pengenalan. Sehingga Nabi kenal, oh ini umatku. Itu tanda wudunya ada. Itu tahu. Kesan wudu.
Ini wudu yang fungsinya menyucikan noda-noda maknawi. Bukan kotoran fisik ya, bukan kotoran fisika ya, bukan. Itu diharapkan bila kita sudah berkumur, sudah hidung, sudah basuh muka, ya sudah mata dah termasuk, ya janganlah cakap yang bukan-bukan. Jagalah mulut, jagalah mata. Tangan kita sudah basuh, ya janganlah, jagalah tangan ni. Jangan buat yang tak senonoh. Kalau nubuhan tanda tangan pun, ya tanda tangan yang untuk kebaikan lah. Oh, sign check untuk derma masjid. Boleh. Ini tangan digunakan untuk maksiat. Janganlah. Itu wuduk yang tidak memberi kesan. Nah, wuduk yang macam itulah yang dia akan jadi. Ingat, wuduk itu toharoh. Bukan nadofah. Maknanya yang disucikan bukan noda-noda zohiriyah. Dengan wuduk najis yang melekat dalam diri kita. Tak akan hilang. Apalagi najis itu katakanlah di bau. Macam mana nak hilangkan? Macam mana nak hilangkan? Yang wuduk tak wajib basuh bau. Najis ya dengan nadofan. Ini, jadi saya katakan, ini sebenarnya bukan sekadar maklumat. Allah betul memberi maklumat pada kita. Apabila kamu nak solat, basuh. Itu kan perintah. Tetapi ingat, perintah itu datang daripada Allah dan pastilah mengandungi makna pengajaran yang sangat dalam. Di mana kita wajib berusaha bersungguh-sungguh untuk melakukannya dengan betul. Nah, dengan betul. Ini wudu. Saya hanya menyampaikan yakni yang wajib ya, yang wajib ya. Jangan apa macam mana yang baca bismillah, yang salah-salah yang wudu, itu yang termasuk yang sunat tadi lah. Sebab ya kaitannya dengan yang wajib hanya 4 saja, tak ada 5. Dan 4 itu pun dibasuh, disapu sekali pun dah cukup dah. Sah, maksud saya sudah sah gitulah. Tetapi jika 4 ini tidak dilakukan, 4 anggota ini tak dilakukan dengan betul, wudunya tak sah, solatnya pun tak sah. Karena solat baru sah bila orang itu suci daripada hadas. Yang boleh menyucikan seorang daripada hadas, wudu. Sebab itu wudu itu, kata Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, di dalam hadis yang telah saya bacakan minggu lepas, di situ sudah ada kan? Hadis yang keberapa ya? Ada yang pertama, bukan yang pertama kan? Oh, di situ saya tidak sempat cantumkan. Nabi pernah memberitahu kita jam sekarang dan saya bacakan minggu lepas itu daripada Abu Hurairah, dia kan Imam Al-Bazzar dalam musnadnya dan dinilai sahih oleh Nasir Albani. As-salatu talatatu atlas. Kan Nabi pernah begitu. Salat itu adalah dibagi menjadi 3 bahagian. Salat itu dibagi menjadi 3 bagian. 1/3 tuhur. Penilaian Allah terhadap salat itu dibagi menjadi 3 bagian. 1/3-nya penilaian Allah pada wuduknya. Allahu Akbar. 1/3 lagi pada rukuknya. 1/3 lagi pada sujudnya. Ini penilaian Allah. Solat baru mendapat markah 100%, itu dinilai oleh Allah 1/3 penilaian pada wudu, toharohnya, itu dah 33.33% ya. Rukuknya macam itu juga, 1/3, sujud demikian. Sehingga kedudukan wudu dalam solat yang membolehkan pelakunya jika di Allah itu merdeka dari neraka atau haram masuk neraka, 1/3, bayangkan.
Jadi bila kita cincang, aduh Akbar. Nah, itu kena betulkan ya. Kena betulkan itu. Dan yang keduanya di dalam hadis yang kita baca itu yakni jaga waktunya. Alhamdulillah ya mas sekalian. Alhamdulillah kita sudah tahu waktu sholat telah ditentukan. Orang melakukan sholat sebelum masuk waktu tidak sah. Secara umum, orang yang mengerjakan sholat sebelum waktunya tidak sah. Rasanya malas lah aku nanti nak sembahyang subuh pagi, tak apalah, sembahyang sekarang aja lah. Tak sah. Tidak sah. Kalau waktu terletakkan dari jam sekian hingga sekian, itulah waktu solat. Cukup disiplin. Bayar hutang bolehlah sebelum jatuh tempoh bayar awal, lagi suka. Lagi suka. Punya pinjaman, punya loan. Sepatutnya boleh bayar tahun depan, 2 tahun lagi. Walang saya sekarang, lagi suka lah. Solat sebelum waktu tak sah. Solat selepas habis waktu pun dosa. Fawailul lil musallin. Celaka orang yang solat. Alladzina hum an solatihim sahun. Orang yang lalai daripada solatnya. Salah satu daripada tafsir orang yang lalai dalam solat dan celaka yakni la yusalli dhuhra illa fil asri. Dia tidak solat zuhur kecuali dah masuk waktu asar. Tidak solat asar kecuali dah masuk waktu maghrib. Tidak solat maghrib kecuali dah masuk waktu isyak. Tidak solat isyak kecuali dah masuk waktu subuh. Dan tidak solat subuh kecuali selepas terbit matahari. Itu celaka. Solat juga, solat zuhur juga. Tapi solat zuhur pada waktu asar. Bermakna solat ini tidak boleh dilakukan sebelum masuk waktu atau selepas habis waktu. Hanya kalau orang solat selepas habis waktu, ada yang dibenarkan, ada beberapa asbab. Contoh, orang lupa nak solat ketika waktu solat dah tiba. Masuk zuhur. Lepas itu, kejap lagi lah. Tiba-tiba lupa, tak ingat. Dah lama dah masuk waktu asar baru teringat. Belum zuhur lah. Bukan ya betul-betul terlupa lah. Terlupa. Bukan seng. Bukan sengaja tu. Maka solatlah. Tiba-tiba ingat yang dia belum solat zuhur selepas solat isyak. Masa asar belum ingat yang dia belum solat zuhur. Masa baru lepas solat isya nak tidur. Tadi aku masa zuhur tadi belum solat lah. Tiap masa solat tu saya gini-gini. Allah ya betul belum solat. Time ingat itu terus solat zuhur. Jangan tunggu besok. Jangan tunggu besok. Itu hadisnya. Manama au nasian salat. Siapa yang tertidur atau terlupa sehingga tak solat. Falyusalli, Nabi kata, hendaklah solat. Idza qama aw dzakara. Semasa ia jaga dari tidur atau masih ingat. Bila ia ingat, saat itu dia solat. Kalau ingat dia belum solat zuhur selepas isyak pukul 10 malam, ya mesti terus solat. Bukan tunggu besok lah. Ini malam takkan solat zuhur. Tidak. Tak boleh. Begitu maksudnya ya. Itu dibenar. Atau orang tertidur, tak apa. Orang tertidur, bangun. Daripada tengah malam pukul 1 baru tidur, tak jaga. Hingga baru betul-betul jaga. Betul-betul jaga tidur, pukul 9.30 pagi. Kan solat, masa waktu subuh belum solat. Jaga sudah pukul 11.30, terus solat. Dan itu tidak dikira berdosa. Waktu subuh bagi orang tadi, bagi orang yang terjaga 9 pagi, itulah waktu solat subuh baginya ya, bukan bagi orang lain ya. Bukan bagi orang lain.
Waktu solat bagi orang yang terlupa, masa ia ingat. Masa solat bagi orang yang tertidur, masa jaga. Kenapa begitu? Inilah agama. Sebab orang lupa ini tak wajib taklif. Orang lupa ini tak terkena taklif. Tak ada perintah yang mesti dilakukan. Tak ada larangan yang mesti ditinggalkan bagi orang yang lupa. Sebab itu bila ada perintah tak dibuat karena dia lupa, tak dosa. Ada larangan yang dilakukan kerana terlupa, tak dosa. Anda puasa Ramadan tengah hari. Makan, tengok, ada makan sedap pula. Wah, makan. Makan. Bukan makan sikit, nambah pula. Sepinggan setengah. Selepas makan, dah minum, puasa lah katanya. Tapi betul-betul ya. Ini betul bukan seng. Terlupa bukan sengaja. Puasanya sah. Tidak batal. Teruskan puasa dan nanti ikut buka sama. Tak perlu qada karena tak batal. Tidak dosa. Tapi betul-betul terlupa, ya Allah yang tahu lah. Kalau pura-pura itu, ya dia dosa lah. Orang tidur, masa solatnya bila? Masa solat subuh, masa solat zuhur. Masa jagalah. Karena orang tidur tidak wajib solat. Jamaah sekalian, orang tidur wajib solat atau tidak ya? Orang tidur ini tak wajib solat. Kewajiban solat itu baru datang bila ia jagalah. Sebab itulah kalau orang tidak mau solat, kalau orang tidak mau memberikan perintah wajib solat, tidur je sepanjang hayat, tak wajib. Tidur saja atau baby saja. Baby memanjang. Hingga 20 tahun pun masih macam baby. Tak wajib solat. Atau minta maaf, hilang ingatan. Majnun. Itu tak wajib. Nah, waktu dijaga. Hanya saja. Islam ini sebenarnya mudah. Sangat mudah. Bila seseorang tu kerana ada apa-apa uzur syar'i, atau karena apalah lupa, ingat pula dari hujung waktu. Katalah belum solat zuhur, ingat pula dah di hujung waktu zuhur. 5 minit sebelum habis waktu zuhur, sebelum masuk waktu asar, baru ingat. Kemudian pergi ambil wudu, kemudian solat Allahu Akbar. Dapat 1 rakaat, sudah masuk waktu asar, azan. Yang 3 rakaat kan belum kan? Makna 1 rakaat dilakukan pada waktu zuhur, yang 3 rakaat dilakukan pada waktu masuk asar kan? Orang seperti ini bila berlakulah, ia masih dikira solat pada waktunya. Syaratnya ia mendapatkan 1 rakaat. Man adrakar raka'atan minas shalah faqad adrakas shalah. Siapa yang berjaya mendapatkan 1 rakaat solat pada di ujung waktu, ia dikira solat pada waktunya. Sarannya so, tapi kalau baru Allahu Akbar rukuk sudah masuk waktu selepasnya, yaitu dikira solat di luar waktu. Dosa itu orang. Minimum 1 rakaat. Itu jangan mentang-mentang karena itu dikira masuk waktu kemudian saja, tak boleh. Tak boleh. Sebab itu Nabi kata, amal yang paling baik itu as-salatu fi awali waqtiha. Solat di awal waktunya. Itu ya, di awal waktunya. Itu, jamaah sekalian. Yang 2 belum sempat sahabat. Ini secara umum ya. Khasnya nanti rukuk dan sujud. Nah, rukuk dan sujud itu mungkin agak panjang karena itu macam mana ya rukuk dan sujud boleh menentukan kesahihan solat. Rukuk dan sujud itu nilainya 2/3 daripada solat itu sendiri. Bayangkan. Karena solat kan dibagi 3. Wuduknya, rukuknya, dan sujudnya. Jadi rukuk dan sujud sudah 2/3.
Kenapa begitu besar sekali nilai sujud, nilai rukuk? Sedangkan nampaknya hanya sederhana saja. Nah, inilah tentu mempunyai rahasia yang sangat besar. Insya Allah nanti kita akan kupas, akan pelajari sama insya Allah. Ya, insya Allah sama. Sebab bagi saya sangat penting. Ya. Saya tidak akan menjelaskan bagaimana rukuk kaifiah. Kaifiah insya Allah sudah betul. Meletakkan anggota badan, itu kaifiah, itu syariahnya. Tapi yang kita nak sampaikan ini apa sebenarnya rahasianya? Sehingga rukuk, sujud begitu besar kedudukannya dalam salat. Yang nilainya rukuk dan sujud ini 2/3, bayangkan. 1/3 dalam wudhu. Nah, di situ apa rahasianya? Apa rahasianya? Begitu agung sekali. Insyaallah nanti kita akan pelajari sama. Lain kesempatan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengizinkan kita untuk membicarakan berikutnya nanti insyaallah. So, gitu ya. Jadi kalau mungkin ada yang ditanyakan, saya persilakan. Kalau masih ada. Atau kalau tidak ada, nanti sambil murah relax, kita tutup terlebih dahulu. Yang benar pada Allah Subhanahu wa taala, yang silap kelemahan saya sendiri. Mari tutup dengan bacaan tasbih kifarah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr. Innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.